Hello panie, hello panowie, ja jestem Niklaus, a to jest gra, jak widać, piątek 13, czyli gra oparta na serii filmów pod tytułem, no właśnie tym, która ma dzisiaj, bodaj dzisiaj właśnie premierę. Nie wiem, czy już jest aktualna, czy już od jakiegoś czasu, czy jeszcze nie. W każdym razie ja dostałem klucz już wczoraj, ją ogrywałem sobie. Na streamach dostałem klucz od twórców, którym bardzo dziękuję. Thank you very much from me, Niklaus, to you developers. Słuchajcie, na tą grę oczekiwałem dość długo i wielu z was też, jako takiego, powiedzmy, następcę, grę, która zastąpiłaby grę Dead by Daylight, która, już nie oszukujmy się, przejadła się trochę i pomimo, że co jakiś czas wypuszczane są kolejne DLC, to jakby to powiedzieć, szału nie ma. No i pograłem wczoraj sobie troszkę, wbiłem 5. level, co skutecznie zasłoniłem kamerką. Mogę wam pokazać, o tutaj widzicie, 5. level. I gra jest... Generalnie niestety jest dużo niedopracowanych rzeczy, tych, które były niedopracowane w becie. Czyli generalnie kod sieciowy wydaje się być taki trochę dziki, jest dużo bugów, dziwnie mały FOV, dziwnie umieszczona kamera, trochę takie toporne animacje. Myślę, że to z czasem będzie, mam nadzieję, że będzie naprawiany, bo gra jest bardzo ciekawa ze względu na swój potencjał, jeśli chodzi o to, że nacisk jest bardzo duży dany na grę zespołową. Tutaj jest nasz... Zaraz wam wszystko pokażę. Mamy tutaj tak zwanych cancele, czyli, nie wiem w sumie cancele, co to znaczy po angielsku, nie wiem, nie znam angielskiego. Mamy tak, panią Vanessa Jones, pana Adama Palomino, no, to jak wykonane są ich twarze, to jest akapit na inny materiał. Eric LaChappa, Brandon Bugsy Wilson, AJ Mason, Chad Kensington, Jenny Myers, Ken Riddle, zwany również jako cygański brat Roya, Tiffany Cox, to taka, wiecie, Cox, taka, no i taka Deborah, no, w każdym razie mamy tyle tych postaci, do każdej możemy sobie, do tej akurat nie jest zablokowana, do każdej możemy sobie odblokowywać perki, mamy 5 rodzajów perków, od tak zwanych biednych, słabych do epickich, je zdobywamy oczywiście, odblokowujemy sobie je za punkty, które zdobywamy podczas gry, czy to za ucieczkę, czy jeżeli jesteśmy zabójcą, to za mordowanie. I co ciekawe, każdy perk ma tak zwane plusy i minusy. Jak kto woli, jak mówił słynny agent SB, plusy dodatnie, plusy ujemne. Czyli na przykład, jeżeli weźmiemy sobie spray do leczenia, to dostajemy 3 plus do leczenia, ale też 3 plus procent, minus 3% do... To w sumie to jest trochę głupio oznaczone, bo more damage taken, czyli więcej obrażeń, ale jest pokazane minus 3%. Tak naprawdę powinno być plus 3% obrażeń, skoro jest ich więcej. Ale wiecie w każdym razie o co chodzi. Oni też, mamy tutaj spawn preference, czyli wybieramy sobie, czy wolimy być uciekinierem, czy Jasonem Masonem, czy żadnym z powyższych, wtedy to jest losowo. I mamy też tutaj Jasona, który ma tych perków też tutaj nawet kilkanaście, 3 rodzaje broni, a Jasonów mamy takiego, tego z takich tych już ostatnich części filmu. To ja w sumie nie pamiętam, ja to bardzo dawno oglądałem. Tego z drugiej części, z workiem na głowie, takiego utopionego, tak? On był gdzieś tam pod wodą bodaj tym łańcuchem przywiązany. No, ja tylko mam odblokowanego tego początkowego. Za niedługo mi się odblokują kolejne. No, i tak to wygląda. I co jeszcze chciałem wam tutaj pokazać, jest tutaj gdzieś progresja oczywiście, odblokowujemy tu sobie jakieś ciulstwa, medale, takie wiecie, pierdoły, jakieś taśmy Pameli. Pamela to, przypominam, matka była od Jasona. Tutaj mamy opcję how to play, czyli jak tam uczą nas jak grać. Gra działa spoko, jest na Unrealu Engine 4, wygląda całkiem ok. A gdzieś tu było jeszcze... Aha, te postacie oprócz oczywiście perków mamy też do wyposażenia, do przebrania w sumie tutaj różne rodzaje odzieży. W porównaniu do Dead by Daylight jest tego dużo, ale widzę, że trzeba konkretne levele powbijać, żeby to odblokować. Ja jakoś, powiem szczerze, nie czuję presji ku takim rzeczom, no ale to każdego preferencja osobista. I słuchajcie, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o to, jak to wygląda, jak to działa. Dzisiaj też już wyszedł, albo dopiero wyjdzie, tak zwany Day One Patch, który też powinien poprawić parę rzeczy. I generalnie
Cała moc polega na tym, że po prostu ludzie grają i rozmawiają ze sobą przez komunikator głosowy, przez mikrofony czy przez kamerki i ci, którzy grają jako potwór, jako Jason się bardzo wczuwają często i po prostu i można fajnie... Są śmiechy, po prostu są śmiechy. I ja wczoraj grałem parę godzin na streamie, nagrywałem i powycinałem co najśmieszniejsze momenty, takie co ciekawsze, które właśnie dobrze to prezentują i które zobaczycie w tym momencie, a ja dziękuję wam z tego miejsca i zachęcam do zostawienia łapy w górę i wpadajcie na streamy i na Facebooka i na wszystko inne. Uwaga, akcja! Niklaus, Yes? did you find a fuse or something? I didn't find anything yet. Okay. We need your help. Found it, Val, Jason found it. is killing us. We need your help. Jason is alive. Alright, Yeah, I've caught I will Travis. save you. Krzywo, pado, krzywo. Are you looking for something? Hello. Just running around. There's nothing here, man. Okay. Hey, can you catch this for me? He's here! Ah, he's You're chasing me! supposed to catch it! Okay, then he won't see us because he's looking There's no one play baseball anymore. Does no one know how to catch? Hey, listen, I'll throw you another one. Catch this one, catch! I don't want to catch it! No, please, don't throw! No, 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 no! I don't want to! Oh, Jesus Christ. But look, the noise was Unbelievable. making. And Guys, he's help, so- You please! try to have a little bit of baseball with somebody and they run away! Am I really that scary? Just come here, let's talk about this. I just want to talk. I don't want to talk! I have nothing to say! Oh, you do want to talk! Surprise! Yes, mother, hunt them down, make them pay. We know. God damn. It was like a $10 debt. A $10 debt. We have to kill them. Wystrachał. O, hopie! Run, run, run! Don't look back! Don't look back! Rojo! Rojo, biegnij! Yeah, he's falling for it. He's falling for it. Go Run, for run, it. run, run, run! Yep, you can He's go now. falling for Don't look back in anger. Jakiego... Rojo, jaki ty jesteś wygimnastykowany. Z tej strony cię nie znałem. We can do it! Yeah. Fucking beautiful! Beautiful! Beautiful. Psst, hello. Frank. Oh my god. What the fuck? Did you do that? Or why did that happen? No, I didn't do that. Nobody's home. I think it's safer to leave this place. Oh! And do it now! Karwa! I just want to talk to you. Hello? I just want to talk to you. Sorry, don't have time. What's this? Have to leave. Listen. No, let's talk about this. No, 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 seriously, I don't have time. If you tell me where other campers are, I'll let you go. I can't believe you. Nie! Tell me where the rest are Uciekaj! and I'll let you go. Kurwa. Stop. Tell me where they are. Tell me where they are, I'll let you go. Dobra. Come on. I don't want to do this. I don't want to do this. See, I did that Leć, on purpose. gruba dupo! Tu jest ściana niewidzialna. Come on. Come on. Hopie, odjebaj się. Aj. Alright, tell me where they are. Tell me where they are! I'm not sure. Alright, you made me do this. I didn't have to do this. Pęk mi głowę. Pa, pa, It worked. It actually worked. pa co będzie, pa. Co?
Ja jebie! Ale te... Osu... Why is this door unlocked? Ej, a mason pływa? To czemu do wody nie włazi? Jak pływa? Głupi jest. Lol. Ja jebie. Okej. Ja pierdzielę, co za mamlas, no. Kurwa. Shit, is that a dead body? Ej, to jest dobry motyw akurat z tym. Zajebisty. Nie mogę biegać! Ustaw mnie! Kurde, fuck you! Patrzcie! Kurwa. Leć, dziocha! Hey guys, I won! Hey guys. Hello. Hi. Locha! That's working again. Let's go. Locha. Locha w komputerze. Oh, Crypto, what up, dude? Hey, what's good, Mora? Who talking like this? That was good. Crypto, do you know What up, dude? the... Yeah, that was me, man. Do you know the voodoo black magic? Hey, Nikolai, of course I know black magic, okay? And you can do some black magic tricks? Oh yes, I will do black magic trick on you. When I'm Jason, I'm gonna kill you, okay? Okay. You better haul ass today. Do you know Mokebe from Uganda? Mokomba, yo, of course, Mora. Yeah, I know that guy. He's a funny guy, isn't it? Yes, he's really good. That's my brother. I only stream on Twitch, but in return I get like better like rates and whatnot. So it's one of Oh those no, things. no, listen, I'm a Twitch partner too. I stream on both, you know. They won't let me. Oh, Mora Soka. Boję się odezwać. Okay, you guys are ready? Yes, I'm ready. We ready. But a bit scared of voodoo black magic. Hey, Nikolai, Yes. I'm gonna show you black magic today. Murzyn mnie zaklnie czarną magią. O! O! They O! shouldn't be here, Jason. O! Stop them. O! To ja będę pokazywał teraz black magic voodoo tricks. No! Kurde, to się trzeba nauczyć i to będzie OP. Jak survival. Jason, no! I'm gonna show you something, come on! Jason, let's. Why won't you? O ty! Ciulła mi! You know what your gift is. Ej, No matter what they do to you, za te... you cannot die. Matka nie... You can never die. Mama nie byda teraz się kąpą! No kur... Get up, Jason. Jason, stop! Hello! Jason, stop! I won't flare you. I won't flare you, girl. O kur... Jason, I warned you. Wszyscy w jednym miejscu! Everyone inside. It's totally safe in here. Close that door, Mora. Lock that shit. Find the. He's breaking. Oh my goodness, Mora. He's coming. Find the. Bitch, get me out. White girl's friend. Over here. Jak ją zabić? Ej, nie szło jej zabić, kurde. Jason. Don't do it, Jason. I warned you.
on you, Jason! Get real, bitch! I'm out! Jason. It's 4th of July in this bitch! Run for Nie your life! mogę Get the car started! sięgnąć! Kurwa mać! No, not the place to be! Unless you have a weapon! No, he's right! Jebane auto. Stój, szmato! No! Just grab me, Jason, grab! That's my boy. Hunt them down and make them pay. Person? We need to find keys. We need to find keys. You want some more? They want to Alright. hurt you. Kurwa, obalał się. Come save me, I'm hurt! Them. He's up! Oj. They He deserve getting to closer. die, He getting Jason. closer. Make them Let him get suffer. Fucking. You go first. You go first. Hell no. Oh shit, he busting in, girl. He busting in. Mokebe, I'm coming for you! Later, babe. Yeah, there you go. Shake that There shit. you go, girl. Shake that jug. Shake that jug. Ah. He's coming. He's coming. Hurry up, Mora. Ah! Please, no. Kurwa, jaki down. What the heck? That's my Jason. That's my special Gas is in, gas is in. boy. Is that a person? Hi. Hello! O ty szmato. Help me. Hey, do not come in here, Mora Soka. Hello? Yes. Kill for mother. Hey, Jason, let's talk about this. Wait. Jason, wait. Come by the window. Hey, Jason, come by the window. Eh? Wait. Let's talk about this. Let's talk. So, 1 talk. second. Let's talk. Okay, hey, Jason, let's talk about this, okay? Okay. Listen. Yes, I'm listening. I can listen. Yes. I can take you to that strip club tonight. Aha. A nice trick club. Yes. And listen, do not kill me, okay? Aha. I'm your sister. Aha. I'm your sister, okay? Well, I almost believed you. I just No, Jason, we can talk about That's my boy. Hunt them down and make them pay. 5 Good try, of good 5. try. The sister tactic was A+ though. Hey, I tried, okay? Boy. Mommy has a reward. Yo, for my you. screen crypto ragdolled Come like home. all the way to outer space, man. Yo, I just flew to the sky. Yeah.